Komið Gjörðu svo höllum vel. og glærun og konar upp. Já. Ljómandi. Komið þið bara sæl og takk fyrir boðið á þessa ráðstefnu. Þetta er búið að vera mjög fróðlegt hingað til. Friðrik Páll heiti ég, slökkvistjóri í Vestmannaeyjum. Og hérna með smá glærupakka sem ég setti saman 2019. Uppalega bara að hugsa fyrir sjálfa mig og almannavarnanefnd hérna í Eyjum. Kom nú til út af rauninni illu, út af þessum bruna í norsku ferjunni Ytterhauningen sem að varð 10.10.2019, sama ár og nýja Herjólfur kom til Eyja. Og þá sérstaklega út af því að báðar þessar ferjur eru með rafhlöðu kerfi frá sama framleiðanda. Og þá fór ég að skoða málið aðeins og ná mér í upplýsingar og rauninni að bara fá úr því skori hvað ég væri með bundið við bryggju hérna í Eyjum. Því að þetta náttúrulega eins og búið að koma fram hjá eins og sérstaklega erlendu fyrirlesunum að þetta þarna vissu við erum ekki neitt og eins og Kurt sagði áðan þetta að gera svo hratt fyrir okkur og bara einu bara allt og hratt og þarna var allt í einu komið ferja rafhlöðu ferja hérna við bryggju og ég var ekki spurður að einu eða neinu ekki frekar en nokkur annar. Þetta ekki eins og þegar við fáum húr við þurfum að taka út og við spurðum á það hvernig þetta á að vera, þá virðist þetta ekki koma okkur neitt við. Þannig að ég fór í smá rannsóknarvinnu og hafði samband þarna við slökkvilið út í Noregi sem að lendi í þessu og hafði líka sambandi Cornus, rafhlöðu framleiðandan og náði mér í ýmislegt annað til þess að grauti og setti saman þessa kynningu sem ég reyndar var plattaður í að það þylja upp þarna á Vaktir Ísland fyrir 2 árum. Þannig að þið fáið hana hérna bara aðeins aftur svona með svona smá uppfærslum. En þessi ferja sem að þarna út í Noregi var upphaflega dísilknúin, byggð 2006, fyrsta rafmagnsferjan sem brennur í Noregi. Og þegar þetta atvikvar þá gekk ferjan eingöngu á dísil en ekki rafhlöðunum. Ferjan með 3 slökkvikerfi, vass, sprinkler sem handvirt, Novec gasslökkvikerfi, sjálfvirt og fróðukerfi. Sprinklerkerfi nota sjó og í rafhlöðu og töfluherbyggi, eins kannski gáfulegt og það eftir á. Novec-kerfið bara í rafhlöðurými og fróðukerfi í báðum vélarrúmum. Nú, svona helstu samantektir, þetta gerist og hann kom nú inn á þetta hann Per Óla líka. Vitnaði aðeins í þennan atburð að það leggur það berst tilkynningu bruna í ferjunni, þar sem hún við bryggju. Enda var þetta held ég byrjað rétt áður en leggjast að bryggju. Þarna fáði mikinn reyk, en sjá engan eld og slökkviliði þarna vissi raunin ekki hvað þeir voru að fara út í og undibúa sig með því að leggja lagnirarskipi og vatn og fróðu og sprauta því niður neyðarútgangsslúgu frá rafhlöðulíminu og mæla hitann sem þeir gera allan tíman. Og þarna dregur slökkvilistjóri menn til baka og lætur að loka öllum opum að rafhlöðurímunum og reyka bara sendur um borð. Til að tryggja að eldur var ekki búin að breiða úr sér í önnur rými og gera hitamælingar allt í kring. Og þarna berast upplýsingar að besti slökkvimiðli sé Novec slökkvikerfið og þar á eftir vatn. En eins og við bara vitum frá því að þessi tími á þessum örfá árum síðan þetta gerðist, þá var ýmislegt búið að breytast og við erum þá líka á þessum fyrirlestur sem eru búin að vera í dag. Að menn ekki alveg eitt sáttur hvað það á að nota og hvað ekki. En þarna segja þeir að rafhlöðu einingin módulið ætti að geta brunnið án þess að skemma út frá sér. Slökkviliði verða að loka öllum opum og koma sér í burtu vegna hættu á flúrsýrugasi. En þarna var enginn búin að fara ennþá inn. Nú svo líður tíminn og þeir eru sendur borð til þess að taka mælingar og kíkja, rauninni bara kíkja á þetta. Það gísu breykur aftur og aftur eru reyka var að senda niður í töfluherbyggi sem er framan við eiginlega rafhlöðurýmið til þess að reyna að slökkva. En þarna náttúrulega fer eitt og annað að klikka, þannig vökvastýrð hurðin í töflurýmið framan við rafgeymarýmið. Við komast inn hana fyrst. Þetta fyttist fljótlega reyk og gufu og þá hvað að loka hurðinni. Og stuttu seinna fara þær aftur niður og þá ekki lengur hægt að opna. Þannig að þetta er svona ástandi virðist vera að versna. Þannig að þeir ákvaða að fylgjast reglulega með hitastiginu á 3 stöðum í ferjunni. Neyðarlúgunni frá rafhlöðurýminu og sú lúa liggur upp í gegnum skipið og upp á dekk.
Og þeir fylgjast með hurðinni að töfluherbygginu og skipshliðinni þar sem rafhlöðurnar eru fyrir innan. Nú, hérna klukkan 23:28 kvöldið, þá var ákveðið að vakta skipið og fylgjast með hitastigi yfir nóttina. Allir sendir heim fyrir utan lámarsmannskap á einu bíl sem tók mælingar á kortersfresti yfir nóttina. Og þarna var óskað eftir frekari upplýsingum um rafhlöðurnar og hættunar af þeim. Nú klukkan 5 um morguninn ákveður vaktir svo að opna lúguna niður í rafhlöðurrýmið og loftræsa. Þá fór hitastigið að hækka aftur og láta þeir þá stjórnstu vita. Og ég setti hérna niður í voru þetta hugsanlega mistök. Þarna sjáið í teikningu af ferjunni, þar sem er töfluherbyggið eða stjórnstuðarherbyggið og svo rafhlöðurherbyggið þar við hliðina. Einhull þarna á milli og vökvastýrið hurð þarna á stjórnherbygginu sem að festist svo þarna setjum kvöldið. Tæpum tveimur tímum eftir að lúan opnuð verður sprenging um borð sem að Per Óla kom inn á þarna í morgun sem var það öflug að slökkubíll á byrginu hristist til og skemmdist meðal annars. Slökkviliðsmenn sluppu sem betur fer, en vaktin hörfaði þarna 300 metra í burtu og girðir af svæðið. Engin eldur ennþá sjáalugur, en sjáalega skemmdir eftir sprenginguna. Og þarna eru á leiðinni efnakafarar og dróni frá slökkviliðinni Bergen, frá redningsinnsatsi sjós, eld- og sjóbjörgunateymi. Þýtti ég nú þetta, við vorum að tala þýðingar í morgun. Og ferjan vöktu þarna á íbúðum í lalleggjandi húsur að álátt að halda sig innan dýra. Engir reikur sjávalögur, rafhlöðu sérfræðingar vandalegir og vandlega fylgst með mögulegri mengunarhættum vegna annara efna sem um borð. Þarna voru 21.000 lítrar af dísilolíu, 40-50 lítrar af glíkól og smurolíu. Þannig að það var ýmislegt meira að þarna heldur bara rafmagnið. Nú, Ritshópurinn kemur svo frá Bergen þarna á föstudagsmorgninum og byrja að gera hitamælingar meðal annars með dróna og þá sjá þeir aukin hita við neðarlúguna og þetta mynd af tekin þarna held ég úr drónanum og þarna eru þeir upp á dekkinu við lúguna sem liggur niður í rafhlöðurrýmið. Og þeir gera mælingar þess að athuga með flúrsýru, það ekki að komast inn í rýmið og mælirinn láta síga niður og þarna mælist flúrsýra 2 partar á milljón, sem það bila 1 metra fyrir neðarlúguna og ákveðið þarna að efnakafarar muni framkama frekari mælingar. Og þeir gera það og framkama nýja mælingu alveg niður rafhlöðurrými sem sýnir 10 partar milljón á flúrsýru en þarna innan svega 30 er hættulegt samstundis. Og það mikil eyðilegging hann í rýminu og hæsti hiti mældu 70 gráður. Efnakafarar svo kallaði tilbaka eftir að vera búnir að vera niður í rafhlöðurrými að mynda á mæla gauss og hita og von á sérfræðingum í rafhlöðum til aðstoðar. Og þannig eru þannig að leggja drauga því að dæla eiturgasinu frá borði. Og seinna sama dag pakka Bergen liði saman heldur heim, ákveða fylgjast áfram með hitastigi og utanverðu skrokki. Og það er svo raunni, það sem er gert er eftir þetta, það raunni gerist ekki mikið meira. Þeir halda áfram að mæla skrokkin og það er bara stöðugt og heldur á niðurleið. En þarna kvöldi kemur fram fyrsta eitrunar einkenni því á einu slökkviliðsmanni. Í framhald að því þá eru þó allir sendir í nákvæma læknisskoðun. Og frá föstudeginum 11.10. voru 12 menn lagðir inn á sjúkrahús vegna einkenna flúrgas eitrun. Síðasti maður var svo útskrifaður sunnudaginn 13. En þá voru sem betur fyrir allir orðnir einkenna lausir. Nú smá flúrgas. Flúrgas litlaus gas eða vökvi, notaði iðnaði og myndar flúrsýru þegar það blandast vatni eða raka. Og fyrir utan það að vera mjög ætandi þá er þetta líka mjög öflugt eitur við snertingu og innöndun. Enginni kom ekki alltaf strax fram og eru stundum án verkja og þrátt fyrir ertandi lykt þá getur hún líka verið til staðar í hættulegu magni og lyktalaus. Og það mikilvægt að lita strax læknis við minnsta grunn. Og meðal einkenna eru ertingur í augum, húði, nef og hálsi, augbruna í augum og húð. Vetnisgas, það annað meðal sem myndast við bruna í rafhlöðum. Það gríðarlega eldfimt, sprengihætta ef vetnisgas blandast lofti.
Og það svona kannski bæling hvort að það hafi gerst þarna þegar það ákveða um morguninn að opna lúuna og loftræsa, hvort þeir hafi sullat þá saman lofti og uppsöfnuðu vetnisgasi sem var þarna niður í rýminu og með því framkallaða sprengingu. Og gasmyndunum getur aukist ef að notað vatna á brennandi rafhlöður. Nú helstu niðurstöður norska slökkviliðsins, ég áttu nú í tölvörðum samskiptum við þá, tölvörðum samskiptum, þar sem ég var að reyna sangað með upplýsingum. Og það sem þeir sögðu var að þetta var eitthvað nýtt og framandi, lítið vitað hættuna gösum í rafhlöðubruna. Og það vitað leiðinni og rafmagnshættuna og þess vegna ákvaða þeir að fá þetta teimi frá Bergen og vegna óvissunar ákvaða þeir að nálgast þetta varlega. Það reynsla sýnir aukinn hiti á rafhlöðum í lokuðu rými, eigur sprengihættu til muna og borga sig að fara varlega. Óvissan krefjandi, dróni með hitamyndavél og videostrými var gott hjálpartæki. Og þannig ég búin að lita gult rafhlöðu sérfræðingarnir sem fengni voru reyndist ekki vera til neins gags og gátu ekki komið með neinar lausnir á verkefninu sem nýttist við starfið. Of lítil þekking á þessu. Báðustari tækni hjá slökkuliðum og stopnað þyrfti sér þjálfu teimi eða hópa sem hægt væri að nota á landsvísu. Þetta 2019, sko. Og þannig erum við komin bara á fullt í þetta með fullta rammasferjum og fullta rammaspílum, en vitum samt ekkert. Og slökkulið á svæðinu hefur líka tekið að frumkvæði að safna að sér upplýsingum og sérfræðingum á þessu sviði með það markmið að finna bestu og öruggustu leiðina til að ráða við svona atburði. Og fyrstu niðurstöðu svo eldsupptök voru þau að líklegasta skýringin væri leki í kælikerfi. En þarna voru rafhlöðunar vaskældar með glíkól frostlegi. Að rafhlöður í Herjólfi eru hins vegar loftkældar. Þarna var talað mögulega gallaða eða snúna þéttingu. Lekin hafi valdið ljósboga sem orsakaði eldin. Slökku vatnið sem var reyndi svo vera sjór í sprinklakerfinu hafi svo síðar valdið skamhlaupið og aukið á tjónið. Við það bætti svo eldfimt glíkól og kælikerfinu. En þegar upp á staðið þá reyndist virtist aðeins vera eldur í einum rekka. Thermal runway, ein á grunin, hún virtist líka hafa virkað og forðað frekar að tjóni. Ég óskaði þarna eftir nánari upplýsingum frá Corvus. Var í samskiptum við þá og langaði að vita hvað sérfræðingarnir þar myndu segja hvernig við ættum raunin að hafa okkur í svona tilvikum. Einnig óskaði ég eftir nánar upplýsingu frá slökkulustjóra Kvinnherrat um það hvað þeir höfðu lært að þessu. Norska slökkuliði segir að mesta hættan og vandamáli sem þeirlendi var flúrsýran og vetnisgasið. Gasmælar, eiturröndabúningar, nauðsýleir. Þarna til dæmis eyðilaðist mikið að búnaði liðsins vegna flúrsýrunar, meðal annars eiturröfna gallarnir, maskar, verkfæri tærðust og bara til þess að leggja áherslu á hvað þetta var nýtt fyrir öllum sem að þessu komu, þá þurftu læknarnir á háskólasjúkrahúsinu í Bergen að googla flúrsýru. Ekki flýta sér í svona aðstæðum, ef það ekki lífbjörgun, ekki ráðast strax á vandamálið. Berju eigandi sagði eins og reyndar að það væri best að halda sig í 150 metra fjarlægð og bíða ef ekki væri lífbjörgun að ræða. Og láta þá bara ferjuna hreinlega að brenna. Og þarna bara hvað segir Corvus sem að er rafhlöðu framleiðandinn. Og þarna sagði Chief Technology Officer og Corvus við mig ekki nota sprinkler með saltvatni sjó. En þó er ekki mælt sérstaklega með einu slökkumiðli umfram annan. Notkona kaffs hefur ekki verið prófuð hjá Corvus. Fyrsta skiptið það var í umræddum bruna. Nú úða þokukerfi með hreinu vatni er betra þess að kæli áhrifin af þokukerfinu virka vel. Meira vatn er ekki endilega betra við slökkvistarf í rafhlöðurýmum. Fylgja leiðbeiningum rafhlöðu framleiðanda vegna uppsetningar á öðrum slökkukerfum. Og ekki slökkva á aðvörunarkerfi rafhlaðana. Eins og var í þessu tilfelli. Ef eldur verður laus utan við rafhlöðurými eða í rýminu þá er hætt á gasmyndun þegar rafhlöðunar hitna. Gös eins og vetnisgas sem mjög eldfimt geta myndast og gleypa upp og ryðja þá gjarnan frá sér öllu súrefni í rýminu. Hættir á sprengingu þegar svona gös eru búin að safna saman í lokuðu rými í eitthvað tíma og súrefnið er svo hleypt inn til dæmis með því að opna dyr.
Hver hættan á að fá rafstuðubúnaðinum við slökkvistörf? Og þessi eins og þarna, allar tengingar eiga að vera aftan á rafhlöðunum, öryggi og annar varnarbúnaður eiga að rjúfa strauminn frá rafhlöðum, en eins og við vitum þá er ekki hægt að slökkva á rafgeymi og því getur verið hægt á útleiðslu ef rafgeymar eru orðnir skemmdir eða brunnir. Nú, DNVAF, den norske Veritas í örfáum orðum, þeir gaf út skýrslu eld- og sprengihættu í lithium ion rafhlöðum fyrsta 11.2019. Og eins og við sjáum þarna gul litrað the main safety concern when installing a lithium ion battery system is that the battery will start to burn og svo framvegis þessa elda erfitt að slökkva og kæla niður þessi skýrsla kemur þarna tæpi mánuði eftir að ferjan brennur þeir segja eftir sínum rannsóknum að best sé að nota froðu efni til að kæla niður rafhlöðunar 1.7 GAFS sem eru nú komnar umræður núna að sé ekki heppilegt og sprengihætti getur aukist ef notað venjulegt sprinklakerfi kæfing slekkur eldin en kælir ekki rafhlöðunar aukin hætta á gasmyndun staðsetning á reykskynjurum og gasskynjurum mikilvæg til að uppgöta sér fyrst hugsalega bilun góð loftskipti loftræsing nauðsynleg fyrir eftir stærri rýmis og fjölda rafhlaða Og þetta skildi maður kannski bara áætla líka að væri ætti við bílastæðahús. Það sem þessum bílum nú að fjölga inn í þeim. Og öflugur varnabúnaður á rafhlöðum og öflugur eldvarnabúnaður lykil atriði í rafhlöðu rýmum. Við erum búin að skoða, fórum að skoða Herjólf hérna ekkit löngu eftir hann kom. Og þar allt ofsalega fínt og flott og hérna og ef eitthvað kemur upp á þá á allt að virka voða vel og bara maður krossar putta og vonar að það sé allt í góðu. En það er sem sagt allur öryggisbúnaður uppsettur og tengdur öfugt við það sem var í þessari norsku ferju þar sem að búið að aftengja búnaðinn og kerfið raunnið allt komið í og klárt en bara ekki farið að keyra á því. Þannig að ef við lokum rýmunu og kæfum eldinn og hitinn lækkar enn Þá hætt á gasmyndun aukist og við framhalda því hættan á sprengingu þegar rýmið opnað og súrefni hleypt að. Gasmyndunin fer líka eftir fjölda á stærð rafhlaðana sem við erum að brenna. Nú góð og öflug loftræsting hreinsar út gösin en getur að samanskapi nært eldin. Notkun og froðuefni besti kælimiðillin svangat þessari skýrslu í DNVAF. Nú líkunar á að svona laga gerist þar sem allir öryggisbúnaður tengdur og varnabúnaður samræmið við aðstæður, ættu að vera hverfandi. En þetta sýnir okkur samt við hvað að eiga, ef svo illa vill til að eldur nái sér á strík í svona rafhlöðurýmum. Og hybrid rafmagnsskipum að fjölga á Íslandi, og ég setti nú á sínu tíma þessa mynd hérna með, þar sem að tengil tvinn prammar eru komnir í eldið á Austurlandi, sem dæmi. Og helstu heimildi sem að ég náði í þessu var úr þessari skýrslu frá norska slökkviliðinu í Kvinnherad og þessari skýrslu frá norska Veritas á samt tölvupóst samskiptum með fleiri aðeila. Nú þetta sem var mynd af nýja Herjólfi og tengi virkinu sem að hann setur sig í samband við og í framhaldi af þessu spjalli við norðmennina að þá ákvað ég nú að við þyrftum nú að reyna að uppfæra okkur aðeins hér og eiga svona, mögulega einhvern lámarsbúna til þess að bregðast við ef eitthvað kemur fyrir. Þannig að við erum búin að fá að fengu gefið í fyrra, tvo nýja eituröfvegala og við keftum gasmæla og þar af sérstakan flúrgasmæli sem er bara eingasmælir. Nú þetta viðbragðsáætlun vegna Herjólfs sem til vegna flugslysa við suðurströnd Íslands, Herjólfur raunir farþegaskip. Hún síðan 2017 og komin á tíma og það áætlað að vinna við endurskoðun áætlunni hefjist núna bara fljótlega. Og þar þarf að uppfæra viðbrögð meðal annars slökkviliðs áhafnar og fleiri með tilliti til bruna og bílunar í rafkeyri skipsins sem og jafnvel bruna í rafbíl á bíladekki.
Er þetta laust? Þetta var nú komið inn á þetta í fyrir fyrirlestrum. Er þetta ykkur laust að neita að ferja til dæmis rafbíla um borð í rafmagnsferju? Ég held ekki. En skipstjórar og framkvæmdastjóri Herjólfs hafa leitað ráða til dæmis hjá mér allt frá því að ferja var smíðuð. Og orðinni bara enn í dag, varandi, svo núna nýlega, varandi flutninga rafbílum. Það kannski eitthvað búið að búa til ykkur að grílu úr þessu, en það mennur náttúrulega bara að skoða skiljanlega. Og það búið að koma fyrir einu slökkuteppi á bíladekkinu og fleiri í sérlega í burðaliðnum. En svo eru bara líka þessar spurningar sem að koma upp hjá þeim og bara fleirum, okkur líka. Hvað á að gera ef kviknar í rafbíl á bíladekkinu? Þurfum við að hafa áhyggjur af lúka sig þar, þeir loka rými. Þeirra pælingar líka, hvað eru að gera, eða sigla beint í Vestmannega, eða sigla til lands, landekisgæslan, ég rétti þetta nú stuttlega daginn við einn hjá gæslunni, að við þyrftum nú bara líka að skoða þetta í sameiningu, eins og þegar þessi skýsla verður endurunin, eða við bara sá allunin, að þá eru við í eigum klárlega næsti viðbrásaðili og svo að gæslan eigi skipið á hljó og líka bara varðandi þar aðgerð sem þarf að fara í ef við erum að tala rafmagnsbruna. Og það sem ég gat gefið þeim á sínu tíma ráð þarna borð var til dæmis að kaupa sér teppi sem þið gerðu, eiga það á dekkinu og hylja bílinn með slökkuteppi og kæla með vatni þar til að við komumst í land. Það er alls konar hugmyndir búin að koma upp og henda bílum í sjóinn. Það er kannski ekki einfaldast aðgerðin þegar stendur inn á miðju dekki. Þannig að það er fullt af pælingum í gangi en enga síður er komnar í dag greinilega nýrri og meiri upplýsingar þetta allt saman. Þetta er alltaf þróast bara með hverjum deginum. Og þetta er lítill bruni sem var til dæmis í tengivirkinu eða hleðslustöðinni í júlí 2021 hérna á Herjóli. Þar kom upp eldur í, eða ekki kannski beinn eldur en enga síður er þetta bruni. Og erum við að fara fram úr okkur? Eins og Kurt sagði mitt í dag, er þetta að gera stór hratt fyrir okkur? Svona hugleiðingar, af hverju erum við að búa til og setja marga hluti fyrir við erum búin að læra hvernig við eigum að eiga við þá. Eða slökkviliðin vera að redda þess og finna pjólið. Eigum við bara að læra reynslunni. Hvað reynslutími langur? Af hverju til dæmis skýsla til norska veritas? Þarna voru þau greinlega byrjar að vinna þetta og svona skýsla nú ekki dunnin á einni helgi. Þannig að þeir voru greinlega að spá í þessu löngu áður en að kveikna því í ferjunni. Þó svo að skýslan hafi komið út mánuðið seinna. En af hverju nú koma út mánuðið eftir að fyrsta ferjan brennur? Af hverju var skýslan ekki komin út áður en fyrsta rafmagnsferjan var smíðuð? Eða gefi leyfi fyrir henni? Og það var svona í mínu samskiptum eins og við korfum svo fleiri. Það fannst mér skrítið að eftir að hafa verið í sambandi við að sérfræðingum að það stóðu eftir oft á tíðum fleiri spurningar en svör. Takk fyrir. Einhverja spurningar frá ykkur? Já. Á verið rafmagnið fyrir aftur hjá mér. Já. Þetta er eina strand hérna. Sætti. Þú varst að tala kælingu. Já. Er ekki allt slökkuvatnum borði í Herjólfi hérna sjór? Nei. Það er ekki? Nei, okay. Það er bara ferskvatn á slökkukerinu hjá þeim eins langt og það nær. Akkurat. Eftir það er náttúrulega erum við bara komin í sjón nema hans ég komin að landi og við getum tengt bara við hann sko. En það er hreint vatn inn á sprinklikerfinu þar. Það er slett. Einhverjar spurningar á sal? En þetta er, ég tek náttúrulega bara fram, þetta er eins og ég sagði í byrjun, sko, þetta er náttúrulega, ég upphæði voru þetta bara mínar pælingar fyrst og fremst og gert svona memo fyrir sjálfa mig, sko, þó þetta hafi nú gengið aðeins lengra. Þannig að þetta, ég er svo sem engin sérfræðingur frekar en
Einhverjir margir aðrir sem eru búin að tala. Þetta náttúrulega bara það sem við erum að pæla í og örugglega margir að pæla í. Þetta komið upp í hendurnar á okkur á þess að við séum komin með einhverjar lausnir í. Eða viðbrögð. Friðrik með spurningu, heyrir ég okkur eða? Ef ég er ara með spurningu hérna fyrir þig. Já. Heyrirðu? Já, þú ert svolítið langt í burtu bara. Já, fyrir ekki að koma nær. Jæna, þú ert að tala teppin, ég bara forvitin. Það kviknar í bíl hann á dekkinu. Ertu að fara að senda starfsmenn skipsins í að fara að breyða yfir bílinn í lestinni? Ertu það skynsamlega laust? Og kannski á mótið, þú nefndi lausnina, hafðu bílinn bara fremst, hafðu rafmagnsbíla bara fremst á, eða kviknarið, hendu þeim út. Jájá, klárlega, sennilega væri náttúrulega samt best að hafa þá aftast, það ekkert gáðilegt að opna framann sko, ekki á siglingu. En að bregðast við þessu, já, þú veist, þetta eitthvað sem þeir náttúrulega eiga að vera þjálfaðir í að berjast við eld í sínu skipi. En þetta náttúrulega sett sko innan, getum við sagt innan gæsalappa, en verða náttúrulega bara að meta aðstæður. Og þeir eru með mjög fínar græjur um borð, þeir eru náttúrulega með reykköfunartæki og þeir eru með alvöru eldgala og alvöru búnað. Og þetta náttúrulega eitthvað sem að, sko, þeir eru náttúrulega búin að spá í og eitthvað sem þyrfti náttúrulega hreinlega bara að fara betur yfir og æfa. Já, klárlega. Sé ég ekkert að því á fyrstu stigum ef að aðstæður eru þannig að menn geti farið niður, breytt yfir bílinn og haldið kæling á honum. Svo er þetta líka bara mál sem að þarf að sko í raunni að þróa betur og samgöngustofa er núna loksins búin að boða til dæmis fundar um viðbrögð við rafmagnsvelda á sjó og þá fara að taka það mál lengra og skoða það. Og þetta náttúrulega eitthvað sem þeir þurfa að koma að líka. Þannig að við erum svo sem bara það eru allir að bíða eftir einhverjum lausnum, sko. Leifur spurningar. Ef ekki þá, já, byrðu upp, Birgir. Þú erum að fá mækinn. Það er eitthvað pælt í að nota kopra. Í skipabröðan. Takk fyrir fyrirlesturinn. Nei, ég raunir ekki. Núna í morgun var ég að sjá þessa hugmynd sko, bara í fyrsta skipti. Það sem menn er að stinga á, eins og var á bílunum, að stinga á onni batterín og sprauta inn. Nei, ekki sem ég hef spáð í. Sko. Það er líka hluti af því sem er varðandi rými sem er rafhlöðunni í skipinu. Þú talar að loka því og halda því lokuð í þeim rótuna þá fyrir súrefni. Og þá er það eitthvað sem að þeir hafa presentir að þeir okkur lokkiftum hennar búna. Að þeir væri að koma með sér tæki eða sem stöðu þá bara eins og sérstaklega sérstaklega fyrir skip. Þannig að þú getur farið inn haft rými loka og því lítið gat og búðsað inn þessum úða til þess að einmitt að þetta rými Ok, já, það er náttúrulega alveg valid, þetta er náttúrulega fyrstu fælingar á sínu tíma voru að sprauta á þetta vatni, en við vitum þar að það skip taka ekki endalust við af vatni, áður en að þeirra komið ykkur slags í það eitthvað þaðan að verra, svo er líka með það, ef við förum að dæla inn ykkur hrúa vatni, þá þurfum við að losna við það út, eða þrýstingi þurfum að losna við út og þurfum að losna við vatnið út og hvernig fer það saman við eins og í dag, ykkur umhverju sjónarmið, við þurfum vantilega að gera ykkur að ráðstafana þá við að taka á móti því vatni sem að mögulega er þá mengað af flúsýru. Þetta er svo sem bara allt sko, pælingar og rauninni því miður ekki komið lengra, finnst mér sko. Samt erum við komið með þetta allt í drift. Hefur eitthvað séð varðandi fokkerfin, háþrýstingsvélakerfin sem eru svona vélarrúm og skip? Virkjuðu? Það eru svona fokkerfin sem eru háþrýstingur bar, sem eru sett í vélarrúm og skemmtifæra skip. Já. Þeir eru með eitthvað svona um borð þarna. Það er mjög öflugt og fínt slökkukerfi og bæði vaktkerfi og brunakerfi og slökkukerfi inn í þessum rýmum hjá þeim sko. Þetta á alltaf að vera upp á tíu þarna í Herjólfi og hefði raunin átt að vera líka í eittir raunin eins sko, fyrir utan kannski náttúrulega sjóin á sprinklerkerfinu
En þá hérna, byggist þetta náttúrulega fyrst og fremst á því að búnaðurinn sé tengdur og í lagi. Til þess að þetta virki allt saman rétt. Þar hleyptist af kerfunum og þau virkuðu og gerðu örugglega sitt gagn, sko, hinn kerfin, þó að sjórinn hafi gert illt verra. Og það er til dæmis líka mjög sérstakt að skildi vera sjór inn á þessu kerfi þegar að framleiðandi mælir sjálfur ekki með því að sé sjór á spindlikerfi. Þá þökkum við bara fyrir. Takk fyrir okkur. Takk sem leiðis.